Nat un o sadwn nesa, mae yna achlysur gorbennig yn digwydd yn rhai Llanelli. Cor Meibion y Dre, Cor Meibion Pontarddulais, a Cor Plant Ysgol Halfway yn cadw cyngerdd ar y cyd. Mwy am hynny'n yma, ond yn gyntaf yma Cor Plant Halfway o dan arweiniad Eifion Thomas I ganu am y gwcw. Gwych, diolch yn fawr iawn, nes I fwynhau hwnna'n fawr iawn. Falch bod fi wedi clywed o gwcw leni, a mi'n waith beth bynnag, mae'n golygu byddai byw yn flwyddyn arall. Na di, iawn. Nat Eifion, mae'n mynd I fod noson fawr yn Llanelli, nos adwn. Odi, yma cyngerdd dyn ni yn, gyda Cor Meibion Llanelli a Cor Meibion Pontarddulais, a ddau gor ar yr un llwyfan y tro cyntaf ni hanes, llwyfan cyngerdd. Ie, na ddangos bod chi'n gallu cydweithio. Odi'n wir. Ble mae'r cyngerdd nat e? Yn ganolfan Selwyn Samuel yn Llanelli. Tu ôl i'r pwll nofio. Dathliad arbennig? Dim fel y cyfriw nagi. Mae'n cyngerdd I godi arian i'r ysgol. Mae cysylltiad ar ddau gor ar ysgol, ar Saindorf Fyddin Iachawdwriaeth. Mae Clai Phillips cyfeilydd y ddau gor yn riant I blentyn yr ysgol, a hefyd mae arweinydd y Saindorf, mae e'n riant yn yr ysgol hefyd. So felly, ni'n cyfuno'r cwbl da'i gilydd a ni'n cael y cyngerdd yna, a cwr yr ysgol wrth gwrs yn canu hefyd. Yeah, I ni gael ei gliro I chi'n arwen Cor Llanelli wrth gwrs, Cor Meibion na, hefyd wrth gwrs chi'n arwen rhain, ac yn brifathro'r yr ysgol. Ie, na chi, ie. A mae hwn yn rhoi taw ar unrhyw un falle sydd yn dweud bod yr holl beth, chi'n bod corawl yn y de yn marw mas, dyw e ddim. Na, dwi ddim yn credu bod Elenor, a'n credu bod yr Eisteddfod Genedlaethol leni yn Llandeilo yn dangos y peth bod mae'n debyg bod y rif y cystadleuwyr lan yn yr adran corau. Ie, a byddwch chi'n dechrau gweithio'n galed ar gyfer Llanelli yn 2000. Byddwn wir. A phob pwyl i'r cyngerdd nos Sadwrn. Wel, diolch yn fawr i chi, Elenor, diolch yn fawr. Ie, pob lwc I bawb nos Sadwrn.